Fe enw I ydi David fi di'r enillydd o Prentis y Flwyddyn mewn Rheolaeth am 2023. Nes I ddechrau y cwrs pan o'n i'n gweithio gyda Ysbyty Alltwen yn adran sy'n profi am Covid. Ac hefyd rwan yn dal yn gweithio I Ysbyty Alltwen ond yn yr adran technoleg a gwybodaeth. Mae cyflogwr fi bob tro yn pwysio, wel, dim jyst I mi, ond maen nhw'n pwysio bobl I wneud cwrsus ac I gwella bodau hunan drwy'r amser. Dyna beth sydd dda efo Ysbyty Alltwen, maen nhw'n helpu fel la. Ac drwy wneud y cwrs yma, mae'n mynd I helpu fi I ddringo'r ystol mwyn cael mynd I gweithio'n ffordd I fyny o gobeithio mynd I fyny I rheoli tîm rhywle yn adran technoleg a gwybodaeth. Mantais I mi o gymeryd yr apprentisiad oedd y gwybodaeth dwi wedi ddysgu, pobl dwi wedi gyfarfod wrth wneud y cwrs. Dwi wedi dysgu yn gymaint a mae wedi helpu fi efo ffordd dwi'n delio efo anabledd sydd genna I. So am bod yn berson sy'n chydig bach yn hŷn na apprentice sy'n normal, lle. Dwi'n teimlo bod fi'n cainio'r un manteision a be mae person ifanc yn gael allan o'r apprentice, fel apprentice. Ac swn i'n recomendio I unrhyw berson, dim os be ydi oedran nhw, os da chi angen gwneud rhywbeth fel apprentice, cwrs apprentice, pidwch â didi dadlian, newch o. A fedra I ddim egluro yn iawn. Mae'n just deimlad anhygoel o fi wedi cwblhau ac hefyd curo fel apprentice y flwyddyn. Fedra i'n credu fo.